sicela ngembeko yasecaweni ukuba simamele kulamazwi athi ba engumbuzo wokuba siyakwamkela okulungileyo kuThixo, singamkeli okubi yini na. Le ncwadi sikuyo ke incwadi kaYobi. Kwi-research ebendiyenza umbhali kuye kwathiwa akaziwa, zitsho izicholars, kubekho abafuna urhalela ukuba iyafuna le ncwadi uphinde iyobekwa phantsi kwegama lokuba ngenye yezincwadi zikaMoses. Kodwa yi-debate between izicholars. Eyona nto endiyivezayo ngeyokuthi ba uYobi ngowase-Utse. I-Utse ke ayikho kwaSirayeli. Therefore uYobi akanguye umJuda, akanguye nomSirayeli. Ngexesha lakudala yinto eyayingaqhelekanga kuba kaloku inkolo yakwaJuda ibingathi uThixo ngowabo. Xa ingezinye iintlanga iBhayibhile ibimane isibalisela ngeentlanga ezikhonza izithixo ebangela kubekho imfazwe phakathi koSirayeli nezinye iintlanga. Kodwa sibona indoda engenguye umJuda, engenguye noSirayeli, kodwa ithi yabambelela kuThixo. uYobi ke ebenabantwana abalishumi, abasixhenxe ingonyana, abathathu izintombi. iBhayibhile ithi benayo unkosikazi, naye unkosikazi lo akanguye umSirayeli nomJuda. Kodwa eyona nto apha ebonakala bayothusa, uYobi uyaziwa yena ngegama, kodwa umama ekhaya yena akanazi. Ume kwinto ukuba engumka kaYobi, therefore uvela esaziwa ngoYobi, engaziwa yena uba igama lakhe ngubani. Apha le passage kuyo ithi iBhayibhile ba uYobi banositha abantwana bakhe xa behlala njengabantwana bekhaya, bayodibanela kuloo ndlu, babe behleli bezonwabisa, benayo newayini abahlala nayo. Ndinento ke ndiqwalaselayo ukuba iyi-repetition apha edibaneni kwabo, bamane behlala nayo le wayini. Kodwa yabonakala into yokuba iyisimbolo yokuba indlela bona bakwazi ukuthi bancokole nanjengabantu bekhaya kwaye bonwabe xa behleli bonke. Ithi iBhayibhile ba kwafika ilixa uThixo apho wabiza abantu bakhe okanye oonyana bakhe wabasondeza kuye. Kwabonakala noSathana engena naye phakathi kwintlanganiso yoonyana bakaThixo. Izinto zimbini. Okokuqala uSathana usekwanguye yena qala obengunyana kaThixo. Okwesibini uSathana noxa bengi-invayithwanga, kodwa yena bephethe yakhe i-agenda kwintlanganiso ebizwe nguThixo. Therefore in order uba uSathana i-agenda yakhe ikwazi ukupasa, ebekunyanzelekile ajonge ukuba inini imithingi, angalindeli i-agenda ezawuza kumbizi kodwa aze neyakhe. Eyona nto emenza akwazi ungena kuba naye ebengunyana kaThixo, yabonakalisa loo nto ithi uba nokuba
kuthiwe ezulwini kodwa izinto ezuThixo wazitshala kuye ingathi azikasuki ziselapha kuye. Ehambile nje kodwa into ezisemazulwini usenazo ezilapha kuye. That is why esene-access yokubuyelela phambi koThixo. Kuba uYobi iqhinga lakhe ebemane sithi xa bethi ahlalela abantwana bakhe amane bacama gusheni acela uxolo ukuba mhlazonke wabo kanti wona uThixo athe athandazele ukuba masihlanjululwe izono zabo. Therefore uSathane wabona uba ingathi ayikho indlela yokubambelela in order to attack uYobi. Wase leqhinga lokuphela ipermission kuThixo lokuba a-attack. Into esiyinotisayo nathi kabethe uThixo wayivumela yenzeka le. Okwesibili uSathane uvumele lento yokudala ifuna. Xa sisima apha esithi siyakwamkela okulungileyo kuThixo singamkeli okubi yini na. By this time ithi iBhayibhile uba uSathane wahlasela imfuyo yakhe, wahlasela izinto zonke ebenazo uYobi. But iyona nto yamangazayo, even when ehlasela izinto ebenazo uYobi kodwa uYobi wamane bambelela kuThixo. Ngexesha eyephelelwe zizinto abambelela ngazo ezimnika ubutyebi kodwa wabambelela kuThixo. Kuba lo mkhonzi lona ngumkhonzi ebesele enoxolo ebambelele noxa sithi uba ndingaswela ndingabi nanto kodwa ndibe nento zonke ndisabambelela kuThixo. Yamenza loo nto aphinde abuyela kwi-drawing board uSathane kuba wasecebo lakhe lokuqala lingasebenzi uyabuyela kwi-drawing board uSathane. Kwaye wakufeyila uSathane akanikezeli kodwa uyojonga istrategy sinje. Wahamba umtyholi wajonga esinye istrategy wathi mhlawumbi iphazamile kuba inhliziyo yakhe ayinamathelanga kwezi zinto anazo. Yiloo nto ingathanda imfumane manje ziye apha kuye zingwanjeni. Wacela ke ipermission yokuba hlasele inyama yakhe. Thixo wamkhulula bangakanga am-atheke kwinyama. Ithi ba wabuya uSathane wamnika amathumba. You can imagine into yokuthi ba amathumba aqale enhloko ayoqhina ezinyaweni ubuqu ba inoba bubuhlungu obungakanani obuviwa nguye. Kodwa yaphelela lapho abantwana bakhe sele beswelekile bona. Umntwana amanxeba ukubhujelwa abe namanxeba nje okubhujelwa abe yena bona bayingathi nami sasondele engcwabeni. Ndimva sesithi kuba behleli kakade ndingedise xa ndifika emhlabeni kulungile uba nami ndihambe ndize because imindset yakhe seyalungiselela uba seyisondele engcwabeni. But noxa i-circumstances besithi uba usondele engcwabeni akamncami uThixo. Thulethe kwa kuThixo kusenzeka yonke lento. Ethe kwa kuThixo esonga izandla kuba ngelo xesha uthemba uYobi ukuba akasoze asuke kule ndawo uThixo amfumana kuyo. Kuba ngamanye amaxesha uThixo uyathula sekunzima iintshaba zisenzekela kanti ngelo xesha uThixo uyayazi uba awuzusuka kule ndawo udibana noThixo. Kuyingozi wakuva ubuhlungu usuke kule ndawo uqhela udibana noThixo. Vela loo nto
yazi into Hamad kuyo yonke lonto wayeluthixo ethule kanti ixesha lonke uyasebenza uthixo ethule nje akathulanga nje uthixo uyasebenza yiva abantu abacinga uYobu uhamba nabo besithi uYobu uyabathanda nabo abantu bayamthanda kodwa wakulahlekelwa sizinto uYobu nazithomi nazo ziphelelwa lithemba kuba thixo usebenza ngecebe ethule nje kanti ukulanda ukuyo ufuna ukuthi uthixo abantu bathandayo abathanda sebenza phansi kwecebe uthixo wathi kanti esajonge loo nto kuba ebeyilindele into yokuthi bayithomi kakade zamdanyisa kodwa esona simanga akadaniswanga sitshomi qha oyena mntu omthathileyo oyena mntu onothi uba intlungu yam noko ndixelela yena kwabonakala naye sevukuka ubuphelele lithemba kuyingozi ucetyiswa into kuba umfazi kaYobu umcebisa uba makalahle uThixo but akathi umlahle uThixo ukuze uthini uthi ba umlahle uThixo ufe because there's no other thing ozakwazi ukuthi uyifumane because akabhilivi kwinto yokuthi bangavuka kumondlalo wakhe kuba ngexesha kalutsala nzima awuyazi uba sekukho abantu sebagqibele ukuba wena qala sewusiwe wathi uYobi seyesebuhlungwini kodwa kwabonakala into yokuthi uba seyegqityelwe ukuba uyefeli kanti ayondlela yakho ingxaki yabantu abagqibela abanye abantu umuntu axelele uba wena udeserve uba kule ndawo gqibela ungekazithetheleli uthi usawuvula umlomo athi sayazi akho nto ephucukileyo ezawuza ngawo kuba abantu bayathanda ugqibela abanye abantu phofu agqibela umuntu ezakhela kakazigqibi kodwa the moment ufela kayi-one uhamba thethe kakubi ngegama lakho kodwa esizakhe umane zifihla uzenze ngathi umsuku khona abantu abanjalo inkosikazi kaJobi yayiyo igqibela uJobi yamngcwabe esaphila andifuna uveza loo and we see kule ncwadi yesibili besifundile kwamaHebhere ukuba kuthethwa ngokubulaleka kukaYesu nokuthi uYesu ebephakanyisiwe engumuntu omkhulu ephakanyiswa uThixo isimilarities ke ngezokuthi uba naye uYobi kwelinye icala uphakanyiswe nguThixo noxa abantu bembekele ezantsi something eyenzekileyo kuYesu waphakanyiswa nguThixo abantu besambekele ezantsi ngamanye amaxesha bayeka abantu bakubekele ezantsi kuba ukhona uzakuphakamisa uma usaqala uphakanyiswa ngabantu uyazilibazisa uThixo akazokwazi ukuphakamisa ukuze uThixo ke akwazi ukuphakamisa funeka aqala akhuphe ebantwini akhuphe ube wedwa ulive inxeba lingena apha kuwe kanti kumaxa udibana noThixo kodwa ke ubesathu washwele sibona isenzeka nakuJohn Wesley ityala kaJohn Wesley ukusabela nje ubizo lwakhe uJohn Wesley wathi ba masike siyakushuma yezami sodwa apha baphume ngaphandle but abantu bokuqala babazii-enemies yayingabantu ababekhonza naye phakathi enkonzweni kaThixo kuba once ulandelele uThixo akunike yona abantu abasoze
emhlabeni, abantu they will always be against you. Because le nto uyenzayo ayiqheleki. Kanti silibala into yokuba into zikaThixo kakade zinto zingaqhelekiyo. uJohn Wesley unobrother uCharles. uCharles waye waswelekela ngabantwana abathathu. Okwesibili, uJohn Wesley was there utata ke sweleka. Okwesithathu, uJohn Wesley uyayazi nenhlungu yokuswelekelwa ngubhuti wakhe nosisi wakhe. So ngabantu abavakala besesingxakini, the moment ucinga ubuza uThixo uba kutheni inguwe, khawuqala ujonge aba bantu. Xa umane ubuza uThixo kutheni kuyekelela, uzucinge lo Yesu wade wahamba wayongcwala uYesu kanti ayanda waziphelela kuyo. Kuba ngamanye amaxesha izinto zakwenzeka asikwazi nokuba siziqonde. Now in closing, sawuzama nje ukuyilungiselela ndingabethwa ngootata becawa. Sawuzama nje ukuyilungiselela kuba ootata becawa bazamthuma apha banchike xa ndiphandle. Ndikhumbula ixesha ndiseyinkwenkwe ndithi hayi noko ndazibona ndikhulile ngoku ndimdala. Ndibona oontanga bam uba hayi bayokoluka. Ndithi mandikhe ndihambe ndiyocela imithingi endlini. Ndicele imithingi ndihlale nomama notata. Ndibaxelele uba ngoku ndimdala nam ndifuna uba yindoda. Wavela umamam wavuya wathi ndizathengela le, ndizathengela leya. Yonke loo nto ndabona uba tyhini umkhulile umdala. Utata wathula wathi ndimane ndiba ndisithi tata uyivile le nto ndiyithethayo kuba mna ndi-excited ngobona umama e-excited. Tata wathula wathi ndathi mandimlandele ndimchike ecaleni. Ndathi kutheni ungazivuyela nje kodwa ndithi ndifuna uba indoda. Athi uba mntanam ndivuyela le nto uba ukhulile umdala, enye nenye ayinamsebenzi. Ugqiba athi bazamnika into eyi-1 ke. Ndicela qala i-excitement yakho ibe ngathi ikhuphele ecaleni. Okwesibini ndizashiya ngento ethi uba bakhona oobhuti bakho babonile bangamadoda, nawe uzakuya phaa. Into ezawuphathisa yona ithi uba akukho lula apho uya khona, kodwa izwe ndixelela lona lelokuthi uba kuyabuyeka noxa kungekho nzima. Kuba singaya zona kwiindawo ekunzima kuzo, kodwa xa sephile uThixo uhamba nathi kuyabuyeka, asizuphelela. Wandinikela khona lokuthi uba awuzuphelela phaa, kuyabuyeka. Zama ukuthi ikhabete nakuthi basingabo ooYophi bayeke ungele kule ndawo ubekwe kuyo, kodwa uyazi into yokuthi uba kuyabuyeka. Mawasolele amazwi ahlale nathi ngoku kuthi bengulaphakade phakade. Amen.